Kuai chajakma. Kuai chajakma bukhuk lata khata, wa lata khata. Mwnwi kothok. School ni phailaimani. O phelek rokno nugwi naithokjak lai tong kha. Waisa chaksa chabo tong laha, kormosa chabo tong laha, kwkhrang bo tong laha, naithotok khe tongthotok bo wng lango. Abono nailai salai tong kha ta chwng chamai bai bo. Bo khe mwnai, mwnai nwng bai da naithokjak tong kha phelek rokno. Belai khe naithokjak kha. Chini eri Khumulwng o da naithotok sok tong kha hinai. Yango, iko bo. Mwtai oro simi si chakmani. Erokom. Tabuk khe chwng chamaijwk bai borokni tom tom bai no thanglai man ba. Tabuk khe mwnaino, chini school ni mwnaino kabui ako Kulimura o, ADC ni Kulimura o tonwi kiphil lai kha ta chwng chamaijwk bai. Belai naithotok ongkhorjak Khumulwng. Ekdom eko Khumulwng hai no wngwi tongkha. Park o hwnkhe to Khumulwng ni park o hwnkhe to Khumulwng mangno. Tabuk khe ADC ni Dukmali bazar o se beno, Dukmali bazar manjakya sini hai khe arambo khlaiwi pura Kulimura jora chwng mwnaino tonwi rimani lama o pura flag bai mang khum hai khe pura flag kupulung joto party ni no tongkha, aro BJP ni bo tongo, Tipra Motha ni bo tongo, besir bak hwnkhe to Khumulwngo to tai oino party ni to besi flag nukya. Tipra Motha ni bai eko BJP ni no kwbang kok. Naithotok khe sajokjak kaisa kwchak kormo. Belai naithotok khe sajok sokjak, naithokjakmani ang khe ma rok sok tongkha. Naikhe kormo lala chaksa cha. Tongthotok bo wnglango, kirimaisa hai bo wnglango. Ako tam hinai uanao kebo kirio tok tongthogo hima hai. Belai tongthokjak kha bo. Bere kirimaisa hai bo, uanamaisa hai bo, kha tongthokjak hai bo, tam hinwi sanai sai se manliya. Hwnkhe norok bo ani joto vlog nainai kha kaham takhuk bukhukrok, norok bo nai tongpaidi chini Khumulwng ADC ni, ADC o bwswk khe naithothok khe sajokjak. Ako bai tabuk hwnkhe to flag bai sajokjak wng tongkha. Abo election ni pore hwnkhe to eko ma kwrwi wngpaisina flag rok, aphuru hwnkhe tamjani twi rarai hai, si uanamaisa hai, kirimaisa hai, sabjani bo party jani kwplai wngno, bo sorkar jani achukgwnai ADC o. Hwnkhe abo to buijono sadharon jonogon abo to thik khlainai. Hwnkhe tobo kisa uanamasingcha hai, kirimaisa hai wng tongo nai ta election paikhe bo. Hwnkhe tabuk jora twi hwnkhe motamuti tongthotok haino naithotok hai, tongthotok hai norok bo je ADC o sokpaiya khorok, Khumulwngo sokpaiya khorok naidi omo. Chwng tabuk je phaimani thangmani no je chakmani hwnkhe to, ako bai tam hinai, o, ako Reang Chongmani hoite ayang Kulimura jora thamani lama no chakmani ta thangmani bai phaimani no. Hwnkhe ang khe belai tongthokjagwi tongkha tabuk e muhurte hwnkhe. Hwnkhe ulo se election paikhe se tamjani wnglai wngno abo to saimaliya. Hwnkhe ang bagwino ani joto vlog nainairok je phaiya khorok naisigwi naidi ta Khumulwngni ako Dukmali bazar rok gana rogo bahai khe flag naithotok khe ro sajokjak. Oino jaga bo de hai jai ta kheno flag rwjak. Joto party ni hai khe de waisa milogwi ni hai khe flag naithotok khe kaijak, abo to ang kubun jaga thangjakya bo saimanya nukya ba. Hwnkhe ani joto vlog nainairok norok bo norok ni aro bo jodi no amtwi kheno flag rwlaijak naithotok nungjak hwnkhe ano comment khlai sapaijadi ta. Ani joto vlog nainai kha kaham takhuk tei bukhukrok. Hwnkhe tini Khumulwng park naithotok wngjakmani, naithokjakmani park ya, sorry, Khumulwng bazar, Dukmali bazar bai, Dukmali bazar sogwiya sini swkangno Reang Chongmani hinwi tongo, a Reang rok bachajak, aro no hoite Kulimura jorani lamano norokno phunukkha ta, share khlaikha ta norok bai. Ani joto vlog nainai takhuk tei bukhukrok bai. Hwnkhe tini norok bai share khlaimani bagwi norok ano kuno hamya chayarok, kharok ta kapaijadi hwnwi norokno kok kwcharwi ang haino hai tinini chini ADC.